Gwechana kurwase ekenyero kia Nyaube iyo gotoka megwode ya Bokeira ebunge ya North Mugirango ekaunti Nyamira aze chiamate chinsamietio cyanyaka bachi gotwara botuko botambe magaga yo gusaganwa n'abantu batamanyiri abanyakinyoro babwate oko ikirya ndege tindi nigwanyaka bakobwatana gusamba igare yamo na nigo banyaka bakoraga ebyara ebimbe byoborendi asogota natibara tibara abanekalia oborendi aze chinsamietio na nigo banyaka bakobole serikali komike gatambukero na kwane kia nganko nyorobare oborendi boisa ine muna gutume muri kitofati kadi December Egari ekageire gutumeka sobwibi gose obokebago ase kenyoro kya Nyaube kegotoka ewodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango nigo yasambwa n'abanyakenyoro abo barenge n'obororo obotindi obotuko bogokera rero nari naiguba kumuita nyumba ekun nate abayaya igonko minyoka nkure nchebie katingo cha konyara na minyoka mane nabona kura moinaiga monginori okura abaibya abana bababwata koruga iga babigete chianga chia basikari baminyoka gari ya rumate gaiga yatenena ekara yatenena gaiga egari eri nabayamba nkayanga gwoka korengana nere Bernard Orwaru oyo boigore omopiye bomo MCA bwe wodi ya Bokeira oyo usaganetwe nigo akwerera buna obotuko bobwarenge ngento na saa 6 iga na dakika 15 ngoigwa umurange epo ngo jigasoka nkonyora n'amagasi ababwate bakona chichuma nebunduki basoya nairana banacha nalio banachite tirisa bakabikaje bakasoya nyumba njenga sarenda bagante bina tutumire tugoite toechibesa tugotike ngabatebesa tumbwate bagateba irengo bwate ngabateba bimbwate chirubusana bagachira bakaimukie bintu bakaimukie TV kiuva simi bakaira cyanga cyane bagachora kiri kingiya bakaira ari nei mukakuru abu natambuka naso irumu ya gati naso agukura asangiri narangiri chichirani nabatebi tokonye nonye inumura ikerwa kurira tebi abantu ntubono twakuri engayende yasaganetwe korwase ekenyorekyo nenkayomugaka Elijah Mumi byore omusoni bw'ekyanga oyonere okwerera buna ababegwabwo barigetie gutumeka umwana oye eryo atura baibori egento keirerete riberera ritinde na gukorera abanyakenyoro guturana anyora banteri ngabono bairiro umwana athindi koigora nasawa kachisimilionka narangeria baminto nari bacha baikera abantu abo banyare gari yao babwate yanga gwoka kere yanga gwoka nari babwata batiga umwana oyo bono nigo basabira omubunge bworogongoro iga omoskejo ashinyamoko ababekere estima ase kenyoro ekyo ndubwati oborabu estima geto borete nakia kora baiba gocha batusumbwa bono na intu nabo tosinyire transforma nigo yaruga iga yarueta iga twachandikire gotoro musuntime ne biashara togusinya gukora ase eng'encho omosuntore naki akora baiba gocha batwamisa twasimento okora mweshimi gwitu twashinyamoko amaje iga ntubwate obokongu bw'estima nari gosaba ase omoyo bogwancha erinde transforma yayete iga otwiranirie transforma eywo ase omoyo bogwancha erinde nari tokonyora oburabu nari bibago bitatwatake ase obotuko nigo abamenya baiga korwase kinyoreke iga kya Nyaube babaire bono bakobwatuka ebirero byabo anene gochase abanyanyimbo kwena kyabona inkotinya bare oborendi korwase ayaiga eryo ukora kigima obokebago bw'ekingencho aho ebikorwa byabere bikomentekana mono ase amatuko abwankoiga hingo ripotera getembe koroiga Nyaube eyegotoka emenye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira Jeff Atigad Yesemba